Çok güzel bir 36H Optima dediğimiz döküm şöminemizi beğendiler. Yanına bir odunluk, bir maşa takımı aldılar. İyi günlerde kullansınlar. Oradan buraya kadar geldiler. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. İnşallah bu ürünümüzden memnun kalacaklar. Ben eminim. Bu ürünün biz arkasındayız. 2 yılda garantisi var bu ürünlerin. Çatlamaya, yarılmaya karşı. Ne olursa olsun bizi her zaman arayabilir. Her tür problemleri biz çözmeye hazırız. Yine tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi günlerde kullanıyorum. Ben çok teşekkür ederim abi. Tanıştığımıza da memnun oldum. İnşallah üründe hayrını görürüz. Sizi önce sosyal medyadan gördüm. Videolarınıza baktım, tanıtımlarınıza baktım. Sonra da telefonla görüştüm. Sizin sıcak kanlılığınız, ilginiz, alakanız. İnşallah güzel bir şekilde memnun